sigqithile. Akazuze uThixo athi ayenze impazamo ngayo asitshintshe sithi hayi oqala idecision yakhe yokuqala nathi lathatha isigqibo asithathe kuqala isigqibo sokugqibela. Akenzi izimisteki uThixo. Mina nawe siyakwazi lithi ndizawufika mzalwane unjonge mzalwane ndizawuphathela into emnandi unjonge kutshona ilanga usanjonge. Because why? Ngumntu iqhubekekile ke le nto xa sibuyela sijonge ezibhalweni. Uthixo njengoba ndisenditshilo wazidalela umzimba. UMariya wazidalela umzimba wehla wazophila kulaa mzimba. Ithi iBhayibhile xa siyifunda ithi iBhayibhile ubuThixo bonke bebuphaa kulaa mzimba. The fullness of the Godhead dwelt bodily kulaa mzimba uYesu Kristu. Ngamanye amazwi uYesu Kristu ehamba phaa, uYesu yindoda, uKristu ngumthanjiso. Ithetha loo nto igama lithi Kristu, Christ ngumthanjiso, the anointed one. Umzimba lona uYesu ngumntu. Athi lo mntu lo mfana uye wazalwa wakhula apha eBhethlehemu, bahamba eBhethlehemu baya ngapho baya eNazaretha, wakhula lo mfana wakhula ekhuliswa ngabazali bakhe abasemhlabeni. But uyena mzali wakhe unguThixo. Amen. Wazalwa lo nyana, lafika ixesha ngokufuneka iministry iqale enze imvuselelo. Amen. Wenza imiqondiso, wenza into wabaphilisa, waza kwabantu bakhe. Ithi iBhayibhile abantu bakhe abamamkela. Esiza nje uYesu is coming for his own. Akazi kwamaGrike, akazi kweentlanga, akazi nabantu, uza kwamaJuda. Kodwa xa ufunda kwancwadi kaYohane chapter 1, ekuqaleni ulizwi loThixo, ulizwi enguThixo, ulizwi waba yinyama. UThixo weli ilizwi uThixo ekuqaleni waba yinyama waza emhlabeni. uYesu uthe xa efika emhlabeni bamrijektha abantu bakhe. Landelwa ngabalobi beefishi. Zalandelwa ngamadoda afundileyo. Iimfundumane zazidistensa kuye, zamkha kuye, akafuni uba nento yokwenza. Amadoda ecawe awafuni uba nento yokwenza. Iicawe zazidistensa kuYesu Kristu. Zangahambe nemnene nabantu becawe. Namhlanje xa kubhalwa iincwadi kuthiwa iRoma, uPetrosi wayekhonza eRoma, uPoki obukhulu, uPetrosi zange ajoyine eRoma, zange abafundi bakaYesu bajoyine icawe, zange icawe zibamkele. Yiloo nto babalekileyo nje baya phesheya eYurophu beyoshumela kwazaa ndawo. Amen. Bebeshumayela amaThesalonika, iindawo zizixeko ezi-outside Israyeli. Belethwa, bechutshiswa, bebulawa. uYesu uyithethile le nto wathi, umka kwam nani nizawutshutshiswa njengoba benam bendichutshiswa. Anizukwamkelwa. Amen. Lihlabathi. Amen. Nizawutshutshiswa njengoba nam ndiye ndatshutshiswa, andamkelwa. Utshilo umfundisi apha izolo wathi xa ethandaza akatsho uba bakhuphe ehlabathini basindise. Uthi Thixo bagcina apha ehlabathini qha batheni bakhusele. Amen. UYesu Kristu uye warijekthwa ngabantwana bakhe. Simbona uYesu Kristu ema phambi koJudas Iskariyoti besithi bamfumana enetyala. Sibuze umbuzo, bekutheni uYesu Kristu afune ubulawa ngabantwana bakhe amaJuda? Amen. Befuna umbulala nje, uyabuza noPilato umangalisiwe. Uyabuza uPilato, yintoni imzisa kunje? Yintoni ityala lifuna umbulala nje? Uyaphendula abaFarisi nabaSadusi iinkonzo zaloo mini. Bayaphendula bathi uzenza nye noThixo. Iinto azithethayo zisixakile. Kuthiwa loo nto ombonileyo uThixo ngaphandle kwakhe. Simbona lo mfana ekhula apha phambi kwethu
uthi nguye yedwa kwambona uThixo. Amen. Uphikisa neento zoMoses. uMoses zange ambone uThixo, wambona nje umvuba esithele egqitha kuyo ngesipidi. Amen. But lo mfana uthi umbonile ubawo. Xa nindibonile umbonile uba uFiliphu uphazmise kakhulu, uconfuse. Uthi ngasibonisa ubawo. Uthi xa umbonile Filiphu umbonile ubawo. Ngoba ngunyana obawo sibanye. Into azishumayelayo, intshumayelo yakhe yayikhoza i-confusion. Akayiqonda uba hayi ayikho le mishiyelo yomfana. Amen. Wabagqiba ke ngoku iBhayibhile zebekwa 15 kwabafundi bakaYesu. iBhayibhile ithi wahamba ngenye imini wathi wenza statement wathi ningatyanga inyama yam nisele igazi lam aninabomi. Uthi basimtye ngoku abebelapho kuloo meeting, kuloo nkonzo, bahamba bocela abantu uba yeyi, hayi bawesi nje asimazi lo mfana ushumayela. Uthi basimtye sisele igazi lakhe. Yini? Ivampire le. USatani, yiloo nto xa bembiza bathi nguBelzebub. Amen. Prince of devils. Inkunzi yoSatani. Amen. Praise the Lord. Amen. Hayi kodwa uYesu Kristu uyaqhubeka kuyashumayela. Ithi iBhayibhile 15 baguquka abanye bagoduka. Baphinde lapho bavela khona. Bashiyeka bebayi-12. Injalo ke nakule message. Uqala kwayo kwaphiliswa iimfama, iziqhada zahamba, bavuka abafileyo, waphinde uThixo wazibonakalisa abantweni bakhe uba uyakwazi umvusa umntu ofileyo. Ndikhumbula ngenye imini eMexico City, eMexico, umprofethi eqala pha, amen, uvuselelo esestadium pha eMexico City. Wabakho umfana, umtata ophiliswayo owazalwa eyimfama. Lo tata wayeza apha estadium, apho umprofethi wekho khona. Umprofethi wamthandazela, wabona lo tata. Wamxelela uprofethi, wena uyimfama nje, ububane ujonga ilanga. Ilanga lakho kumfama ephilisa ngayimfama. Amen. Amen. Le nto yaphuma emaphepheni. Amen. Ngaba bebephikisa besithi hayi asiniki imiqondiso. Kudala sayenza emaqela iqondiso. Singamakatoliki asiyathuka ubona imiqondiso. Yabo uSatana soloko ephikisa. I-opposition ayisuki ebantwini, i-opposition isuka ecaweni. Nangoku abantu abayicaphukelayo loo myalezo yicawa. Ngaphezu kwabantu abonileyo, aboni. Andidele njalo. The church hates this message more than, amen, the sinners. Abantu abathi bona ngaboni. Athi siyabulela, iBhayibhile ayitshintshi, i-history iyaziphinda-phinda. It repeats itself, i-history. Into enzeke izolo yaphinde yenzeke namhlanje, yenzeke namhlanje yaphinde yenzeke ngomso. Ngoba uYesu akatshintshi, izolo namhlanje nonaphakade. Ithi iBhayibhile Jesus Christ is the same. Akatshintshi yena. Thatha bamisa phambi koPilato, athi ndifuna usigwebele le ndoda. Ngoba ngoyuPilato urhulumente ujaji ekhona. Amen. Amsisa uPilato, uPilato uyathetha nale ndoda. Akaboni kwanto, akava kwanto ebangela uba bakayigwebe le ndoda. Hayi umntu uyabuza, ndinguyintoni erongo ayenzileyo? Yintoni enifuna ndimgwebele yona? Uyaphendula uCaiaphas nabanye abaprista abakhulu. Baphendula bathi uzenza uthixo. Uthi uxolele izono. Kwi-history yabantu yomntu, the history of man, zange kubekho indoda ethi izono zakho ezininzi ndiyazixolela. Iqale ngoYesu Kristu. Uthi lo mfana, le tempile sithathe iminyaka uyakha, yena uyayichitha, aphinde yakhe in 3 days.
Sithathe iminyaka uyakha le tempile, uyesu uthetha ngalinye itempile yakhe nomzimba wakhe. Uzawufanda ingcwatywe inkosi kulothatha. Yiloo nto bazalwane noodade, le message ayizanga lula kuthi. uYesu seyiqale kudala, iyayazi ukuJudasi, iyayazi ooPilato, uyayazi onke la madoda ezawube edlala ipati enkulu ukumbulala. Uyayazi nokuthi uzawubulala, uzawubheka eKalvari eyobethelela emnqamlezweni. Weyazi yonke la Yesu Kristu. But ithi iBhayibhile kule ndawo esiyifunda xa ufika endlini, Isaiah 53, ithi wavala umlomo. Zange aphikise, zange alwe, zange asonge amanqindi, azikhusela, azidifende. Wahamba okwegusha iyokuxhela esilarhubani. Ngoba weyimbhali kaThixo, wegusha. So, nendalo yakhe leyindalo yegusha. Awayibona igusha isilwa xa izoxhela, ibhobe ekhalayo, ikhalela ubaba yokuthini, isilwa ingafuni ukufa. So, uYesu benendalo yegusha. Ithi iBhayibhile wawuvala umlomo lonke ixesha. Uyayibona izayo uprofethi, uyaprofetha, uthi wawuvala umlomo. Phambi kwee-accusers zakhe, abantu abamaccuzayo, abamfumanele ityala. Wawuvala umlomo awuvula. Ngokuba ngafanele kuzalisekiswe izibhalo. Apho ndiya khona, utyele apho phambi koPilato, wawuthi uYesu, wabe uThixo osimkhonzayo selungise le ndoda ekuthiwa nguBharabhasi. Le ndoda isetrongweni uBharabhasi. Barabhas is in jail. uBharabhas ngumbulali. uBharabhas lisela. uBharabhas. But xa besiza kuye, amen, praise the Lord, babuza ebantwini, amen, urhulumente oyiphethe ngoko ngengamaRoma, amen, iRome. Yababuza ebantwini uba simthini, sikhulule bani afele, amen, akhululwe endaweni yakhe, asimbulale yena. Uyaphendula, baphendula abantu bathi, khulula uBharabhasi. Namhlanje abantu abenza iinto ezimbi bayasinda. Wedwa ngoku after 5-6 years akhululwe, kuthiwa ayiparole. But wena uzange wenza into embi, yakhe ndibethe ndingakuqinisekisa ukuthi wena ugwetya iminyaka. Ngokuqala ukona liyeza ixesha ke ngokweziprofeto ukuthi apho bazawutshutshisa ibandla likaKristu. Lizawutshutshiswa ibandla likaKristu, lifunyaniswe linetyala. Seyiqalisa kwangoku ke bathandekayo, kuthiwa zonke iicawe mazirejistariswe kurhulumente. Kuthi umprofethi wathi the day, imini apho urhulumente necawe bedibana bebayi-one, iyazi ukuthi isiphelo sikudala. Babhizi ngoku bazama urhulumente necawe bebeyi-one. Bathi namaKristu abapasta bebarejistarishe, ngoba oopasta baseza abantu ioyile. Oopasta yonke laa nto kwiplani kaThixo. Uyayivumela uThixo yenzeke yonke laa nto so that icawe ikwazi utshutshiswa. Uba abapasta bebengabatyisa ngeoyile, babatyisa ingca, bathini, babaseza i-break fluid, abantu bengazukwenzeka tulana. Ndithetha nje zonke icawe ezirejistarishe, andimazi uPastor nawo urejistarishiwe na yena, but ongarejistarishwanga azizawuvalwa ingca. Ngokuba bathi icawe zenza imali, asenza imali sonke. Bakhona abazimiliyonea abafundisi neecawe ezinkulu, nothi sonke. Zonke sibotshwa ngebhandele xa uqala le-persecution, ucinezelo lwecawe. Icawe is going to be under persecution. Amen, praise the Lord, amen. Sizawucinezela. Kulapho ninzi bazawujika abebefundile besithi bangamakholwa. Bajike bahambe noSathane.
akhale njengabantu balamini kaKristu ephila besithi umbethelele engqondezweni. Kulula uBarabhasi, sinithathe uYesu nimbulale. Indoda eyonileyo, indoda engekho good, engekho right, uBarabhasi yakhululwa. Wathathwa uYesu wabheka eKhalvari. Yonke laa nto uThixo uyiplanile, uyiyekile yenzeka, uyayivumele. Njengoba namhlanje kuzawubakho irhamu, uzayivumela uThixo yonke laa nto yenzeke. Ngoba ikwiplani yakhe. Othandekayo, uThixo umangalisa apha xa ndizawuvala. Ndifuna ukuthi, amen, praise the Lord, awusoze usindiswe. Indlela yosindiswa inye, azinintsanga iindlela zosindiswa. Ithi iBhayibhile xa bebuza sithini xa sifuna usindiswa? Uthi uPetros, guqukani ngabalekeni nibhaphathizwe egameni leNkosi uYesu Kristu. Nizawuxolelwa izono. Izono azikwazi uxolelwa ningabhaphathizwanga egameni likaNkosi uYesu Kristu. Awukwazi ukubhaptiza egameni lecawe yakho, ngoba icawe ayikufelanga. Uxolelwa kwezono luza ngenxa yeYesu Kristu. Lithi uthetha xa uPawulos ebhala, uthi uPawulos ungaphalelanga gazi, alukho uxolelo lwezono. So bekufanelekile ukuthi igazi liphalale, igazi likaYesu Kristu. Ekusendeni ninikeza iscripture Luke 24, apho uYesu Kristu babiza basondeza uYesu Kristu bavula ingqiqo. He was giving them an understanding. Wathi zonke laa statement endala ibithetha ngam. Luke 24 verse 47 unyuka uthi incwadi kaDavide ibithetha ngam. Incwadi kaMoses, uMoses ebethetha ngam. Iingdumiso bezithetha ngam. Yonke iBhayibhile ibithethwa ngam. Yiloo nto hambani noshumayela uxolelo lwezono egameni lam. So uxolelo lwezono bathini egameni labantu kaYesu Kristu. Niguquke, nishiyele inguquko egameni lam. Ayikho enye igama esinosindiswa ngayo emhlabeni, phantsi komhlaba, emazulwini, ngaphandle kwegama likaYesu Kristu. Lelona gama sinofumana usindiswa. So lihle lapha nina selibhaptiziwe, anenzanga mistake. You have made no mistake. You have made the right decision. Aqhubekeke uPetros xa ethetha mini yePentekoste. Athi nizoxolela izono okanye ibhaptizo egameni leNkosi uYesu Kristu. Nothi uyise lonyana nomoya oyingcwele. Uyise ayilogama lam. Unyana ayilogama lam. Umoya oyingcwele ayilogama lam. Ziityatile. You understand? Father is not a name. Uyafana noMr. Ayilogama lam. Mhlekazi ayilogama lam. Bathi abathe bakholwa baguquka nibabhaptize egameni, akatsho emagameni. UThixo omnye mos is the Lord Jesus Christ, Father, Son, Holy Spirit, nomnye. Kulapho icawe ephulukane nalo nemfundiso emele icawe yaseRoma. Akekho nomnye wabafundi bakaKristu ababhaptiza umntu egameni likaYise lonyana. Ngandifundela mzalwane incwadi yeZedwa chapter 19. Ndizawukhawuleza ndibhale. Ndifuna neve le nto endiyithethayo. Akekho umntu obhaptilelwa ukubhaptiza egameni loYise lonyana nomoya oyingcwele. uPetros zangabhaptiza umntu egameni leNkosi uYesu Kristu. Yiloo nto incwadi ezenza wabhaptiza imithwe kumele 1000. Itsho uBhayibhile. Chapter 19. Izenzo chapter 19 verse 1. Isihloko sithi abafundi bakaYohane uMbhaptizi eEfeso. Amen. Ke kaloku kwathi xa uApolo aseKorinte, uPawulosi
ewatyhutyile amacala asentla, weza e-Efeso. Wafumana abafundi bathile, wathi kubo, "Umoya Oyingcwele namamkela na? Umoya Oyingcwele namamkela na? Nakholwayo nje?" Question mark. Bathi ke bona kuye, "Asizanga sive nokuva ukuba kukho umoya oyingcwele." Amen. Akekho. Wathi kubo, "Nanibhaptizelwe enini napho?" Question mark. Bathe ke bona, "Elubhaptizweni lukaYohane." Wathi ke uPawulos, "UYohane okunene wabhaptiza ubhaptizo lwenguquko, esithi ebantwini, mabakholwe kulowo uzayo emva kwakhe, Amen. oko kukuthi uKristu uYesu." Bevile ke wabhaptizelwa egameni leNkosi uYesu. Babhaptizelwa egameni leNkosi uYesu. Uthe uPawulos wababhaptiza kweliphi igama? egameni leNkosi uYesu. Akekho loo muntu wabhaptizwa nguPawulos, akekho loo muntu wabhaptizwa nguPetros, akekho loo muntu wabhaptizwa nguFilipu. Bonke lapha eBhayibhilini, wonke umuntu kwincwadi yezenzo ebebhaptizwa ngegama leNkosi uYesu Kristu. Dibana nala madoda azihambela la madoda, ithi iBhayibhile zayingabafundi bakaYohane uMbhaptizi. Ababuze uPawulos, "Senifumene lo Moya Oyingcwele?" Ngoba uMoya Oyingcwele wesisithembiso. It was a promise. Esithembiso sikuni nabantwana bethu. Nabaninzi uyeva uThixo wethu osazobabiza. Thetha ngathi kule mini yanamhlanje. Asinto ngoMoya Oyingcwele thina. We have never heard of any Holy Ghost. Kuthi fanele ningazi into ngoMoya Oyingcwele. Uthe uYohane ufika kwakhe, uYohane uMbhaptizi, washumayela inguquko. Repent. Esithi guqukani, ubukumkani bamazulu bufikile. Le message kaYohane uMbhaptizileyo, guqukani, ubukumkani bamazulu bufikile. Athi uyalukolo zembele kwakho, engafanelanga ngenalo igunya yokuba nemitya yezihlambi zakhe. Ungentla kunayo. Yena akazundibhaptiza ngamanzi yodwa, uzandibhaptiza nangomlilo. Watsho esithi andinciphise mna soze yena akwazi ukongeza, angene endaweni yam, aqhubekeke ngale message. So xa bemamela abafundi bakaYohane uPawulos ebashumayeza kwincwadi Acts chapter 19, ithi iBhayibhile bayiva le nto, baguquka, babhaptizwa egameni leNkosi uYesu. Not uyiselenyana. Bazalwane nodade, siyabulela uThixo ethulele uprofeti, wasikhupha kwimfundiso zabantu. Uba bengazange uprofeti ngesasabhadula, silahlekile, sibhaptiza abantwana, sinikwe izatifiketi zobhaptizo. Kuthiwa nasatifikethi somntana. Umntana akabhaptizwa kathandekayo. Ungahlala phansi, ndizamjonga kakuhle. Uzakwazi ukufota xa ndihleli inkosi. Amen. Sihlale sinokole. Umntana akabhaptizwa. Akekho umntana wabhaptizwayo eBhayibhileni. Kodwa uYesu wathi bayeke abantwana baze kum, mababeke izandla, abafundi bakhe bebagxotha abantwana. Wathi bayevumelele abantwana baze kum, wabathatha ezandleni, ithi iBhayibhile, wabasikelela. Yiloo nto abantwana apha siyabasikelela. Uba kwabona umkhuthuko sale bhaptiza umntana, undifowunele emoto. Abantwana uthi yiza mkhuthumelelo sasiyandele ukukosana ubhaptiza iintsana zethu. Abantwana bathathwe ezandleni basikelele.
ukuthi uThixo abakhulise kwiindlela zakhe. Bebe ngamajoni angomso, amajoni omnqamlezo. Umntana once afike phaa ku-9, 10, 11, 12 funeka abhaptizwe ngokuba umdala kakhulu, iyasazi isono. Yiloo nto umntu ebhaptizwa because iyasazi isono. Laa mntana uyayila iswekile nditsho xa umjonga ingathi kangenza. Once umntana akwazi ukurayithi logondo, axoke, athini, uyinyanga yobhaptizo. Amen. Ibinyanga. Asibheke izibhalo umkhonzi esithetha ngobhaptizo. Chapter 2. 38 sendiyikhothile. 38. Okay. Qale 38. Chapter 2 Izenzo chapter 2 verse 38. Ithi ke uthethe uPetros kubo. Guqukani nibhaptizwe nonke ngabanye egameni likaYesu Kristu, ukuze niqolelwe izono, namkele isipho somoya oyingcwele. Ndehlele ba Uphele kwivesi elandelayo. 41. Okay, 41. Ithi ke kuba idinga likuni nakubantwana benu nakubo bonke abakude. So le promise yedini lilalenu nabantwana benu bababhaptizwe egameni leNkosi Yesu Kristu. Qhubekeka mfundisi. Ithi kuba idinga likuni nakubantwana benu nakubo bonke abakude, esukuba iNkosi uThixo wethu iyakubaptiza. Nangamanye amazwi amanintsi wayekononondisa evuselela esithi, zisindiseni kwesi sizukulwana sigotso. Akekho umntu eBhayibhileni owabhaptizwa egameni loYesu. Impazamo eziswe bandiyibeke nje. Ndiyathanda utitsha phaa emotweni, ndinebhodi ndabona xa ndifike phaa emotweni. Amen. OoPawulos bebeyibambile inyaniso abafundi bakhe. But zenzeke ke ngoku uSathane mos uyalwa uSathane. Abe kwinto kuthiwa yi-Nicene Council. Ngoku sebhubhile uYesu wavuka, walanduluka, wagoduka. 300 years emvubekile ephindele emazulwini, wathembiswa uthumela iziphiwo kwibandla. Aqala into kuthiwa yi-Nicene Council. Le Nicene Council akamanga amadoda angcwele. Amadoda ahlala kaxoxwa yaba ziimithingi, badisayida ukuthi no, asifuni uphinde sikhonze uYesu kodwa simboni lo Yesu. Sifuna uThixo sizambona, simbambe ngesandla, sithethe naye leThixo, naye athi athethe naye. That was the Nicene Council. Thethe naye athethe back. Sidinga uthanda nomntu esingamboniyo. Baqala ke ngoku kwafomishwa abapristi nababhishophu noo-archbishophu eRoma. Yayeka uba ngumoya oyingcwele okhokhela ibandla, abangabantu abangcwele abakhokhela ibandla. Abhiliva ukuthi iBhayibhile ayinamsebenzi, ngoba iBhayibhile wonke azazibhalo azinyanisekanga, azikho anointed, azikho inspired. So ezinye into ungazilahla ngefestile ezibhalwe eBhayibhileni, siyiRoma. Qale apho uSathane. So icawe is greater than iBhayibhile. Ipopu inkulu kuloYesu. Yalingana. Ibhayikha ipopu. VICAR. Ibhayikha ipopu. Ingcwele ayiwi is infallible. Efana noYesu Kristu. No one will never fall in pope. That's what the Roman believes. Yabulela uThixo kanti qala apho khona. Kuloo boda.
confusion enjalo. Icawe yokuqala, they call it the Universal Church, the Roman Catholic Church. Icawe yokuqala eya i-organization. Abantu babeka ibhodi benza bonisa. Once ubekho archbishop ngezantsi kwakhe ube ngubishop, ngezantsi kwakhe kuthiwa ngaba-cardinals. eRoma ibe zii-cardinals, andazi ingaphi noba zi-10 zi-13. Phantsi kweekardinali ube ngabapristi, ompristi. Yi-organization, lihlelo. uThixo akasebenzi njalo. uThixo usithumele uMoya Oyingcwele usikhokhele. The Holy Ghost will govern the church, not man. The moment uphantsi komntu, loo nto kulaa myalezo, omnye umfundisi akakwazi ufundisa abe nee-powers ngentla komnye umfundisi. I say the message of the hour. Intliziyo yam iba buhlungu xa ndibona beyenza omnye uphantsi komnye, omnye uphantsi. Heyi, into enzima, into ebuhlungu. Ufowunele kuthiwa suwuphatha ezo mali, zigcine njalo ndiyeza. Sukuya kwaba bantu baphaa, sukuya. Ngoosathana bakholelwa kwemeseji. Come with I-denomination leyo. Yes. Separate yourself, zohlule kwiinto ezinjalo. uThixo ubeke upasta, nabangupasta intloko, i-leader ezawukhokhela ibandla. Loo nto umprofeti esithi ithi respect umpasta wakho ngokuba nguye oza kungenisa ezulwini. Thixo unyule upasta, ngupasta abalungiseleli, ii-shepherd abalungisi. Ngabo bazonifundisa. Ithi iBhayibhile ikwincwadi but ithi iBhayibhile, they will teach you knowledge, the pastors. I have elected pastors to lead you. Ibandla nganye linopasta ozalifundisa i-knowledge. Umfundisi alifundisa. Ithi abantu batshabalala ngenxa ngabinako Lolwazi. lwazi. Upasta ozalifundisa ulwazi, knowledge. Upasta ozalikhokela kwishephathi yenu. Phantsi kopasta unabadikoni bakhe, unabadala bakhe. Ngabo abazawulawula, abazawukhokela necawa. Not the outsiders. Andazi utheni nditatsha loo ndawo, ingekho eplanini yabo. Ii-elders nabadikoni, ngabo uthi uBrother Branham xa ethetha umprofeti wele-yure, uthi abadala noopasta abafundi, abadala nabadikoni, amen, ngabo onyulwe nguMoya Oyingcwele wabaxhobisa ukuthi bahambe nopasta basebenzisane naye. Kulapho uThixo kweli bandla azafaka izipho zakhe, kweli bandla afake izipho zakhe. Abantu bebe nezipho zobulumko, izipho zemfundiso, bengabafundisi, bengootitshala, bengabaprofeti apha kweli bandla. Ibandla nganye lisovereign, lizimele. But sithathe zonke sazitshintsha. Ngoku sesifumana amadoda angcwele afuna ukuxelela uba yingane enjani icawe yakhe. Holy man, amadoda acinga nolwazi azi ngaphezu kwakho. I totally disagree. Amadoda engcwele. Athi ndibuyele kwimeseji yam. Akekho umntu eBhayibhileni ongabangapha abantu abangabhaptizwa apha
ndifuna uza kuloo nto xa ndizawudlala. Abantu ngokubangapha bakabhaptize egameni lenkosi Yesu Kristu. Sofikile mos u-13 years alithi ya yabona uyi-candidate yobhaptizwa. Kuzoxolela izono, my sister, my little sister. Uyi-candidate yobhaptizo. So that uzoxolela izono. Ungathanga waguquka wabhaptiza izono zakho azikagqithi. Uzawuthi ke ngoku xa uxolelwe ezweni uThixo akuphe umoya ongcwele. Umoya ongcwele lo uzawusebenzisa nopasta akufundise upasta uba uzilungiselele njani ungene emazulwini. I-process lena, it's a long walk to freedom. Ebheke ezulwini, not i-freedom yoMzantsi Afrika. Ayonto kwabanye bayakhawuleza bakufumana umoya ongcwele, abanye bazawuthatha ixesha ukufumana umoya ongcwele. Thixo asikwazi ukubuza imibuzo. Utheni mna ndingakabi nawo umoya ongcwele? Utheni ungakaniki undithembisa uba yiphi isiphiwo umoya ongcwele? uThixo uzawudisayida. Thina senza le nto ayithethileyo uba kuquka ubhaptizwe egameni lenkosi Yesu Kristu. Uzawufumana isiphiwo umoya ongcwele. Kuba kwethu uphuma emanzini ubeke izandla uthandazela. Ngulo moya ongcwele uza kukhokela, ngulo moya ongcwele ozafundisa. Lo mfundisi ufundiswa nguye. Yime apha nje umoya ongcwele ubhizi, andiyiboni ingilosi ibhizi yandifika. Amen. Oh my God. Umoya ongcwele nguye lona umoya ongcwele uzawube esisithembiso. Umoya ongcwele yititshala ngithile sisithembiso. Umoya ongcwele it's a seal. Litwini. Uthi umprofeti zendivangela e-railway. Ulayishwa iimoto e-railway ezigqiba ukwenziwa eziya phesheya. Uthi izawufika i-inspector i-inspecte iimoto kweli cala nakweli cala ezantsi ngentla i-inspecte imoto. Xa ixolile i-inspector ibeke itywini, istampu, a seal. Uba le moto ndiyitshekishile, ii-brakes ziyasebenza, hayi iiwayipha ziyasebenza, yonke into itshekishwe kule moto. Ayibeke ke ngoku istampu sakhe uba ndiyayipasisa le moto, ingayigquba ke ngoku igqunywe ngale igqunywe. Wayifakwa ebhoksini ifumane a seal. Ithi iBhayibhile suwuphikisa, suwulwa nomoya ongcwele, suwukhondema umoya ongcwele, suwuchukumisa umoya ongcwele. Whereby you are sealed, watywinwa ngawo. Umoya ongcwele ulwa nomoya ongcwele. Zithobe phambi komoya ongcwele. Grieve not umoya ongcwele, whereby you are sealed, until the day of your redemption. The day of redemption ke yilena xa ubeka phantsi umzimba wakho, uThixo uzawuthatha egqibele nawo uye ke ngoku ufumane full redemption. Igqityiwe ngoku into ngawo, ngoku ungasifumani isithaba, ulifezile ugqatso. Ukholo ulugcinile, you have kept ukholo. Uzile uSatana ngapha nangapha, left and right, wama wathi andigungqi uSatana, andibuyeli emva Satana, ndafunga ndifuna uba ngumntana kaThixo. Na umntana kaThixo namhlanje akabikho ehlabathini, ngecawe abesecaweni. Thixo akayifuni loo nto. Ithi ngemini yakhe yokugqibelo, ngemini yokugqibela ithetha ngale mini, uthi uPetrose bazawuba ngabathandiweyo lonwabo abantu. Uyabona nawe uyafrikwa, uyonwatywa, kunyuka kusithiwa ngeemoto, kuyonwatywa. They will be lovers of pleasure abantu, more than lovers of God. Good. Baphinde bebe ngabathandi bemali abafundisi bethu,
bazayithanda imali. Nangoku xa usiya ecaweni, amen, especially icawa zikuthiwa yiPentecost. IPentecost ayilohlelo, iPentecost yi-experience noThixo. Abapostile bene-experience noThixo noMoya Oyingcwele. It was an experience with the Holy Ghost. uMoya Oyingcwele in action. Behamba beshumayela beguquka abantu bebabhaptiza. It was the Holy Ghost in action. Amen. Pentecost not ihlelo, not a denomination. Athi izandla kuyajikelezwa, abanye ngathi baphethwe ngamadimoni, abanye kuthethwa ngezilonda. IBhayibhile omnye uzawuthetha ngezilwimi, omnye atolike. Uba akekho umntu otolikayo, incede nithule lonke. Ngoba niyazi lo mntu uthetha ngezilwimi akazazi uba uthini na. Niyayiva le nto? Lo uthetha ngezilwimi akazazi yena ngokwakhe uthini. Ngumoya omtyileyo oyingcwele. Omnye uneziphiwo sokuthetha ngolwimi. Kodwa xa ngekho kwazi utolika ezilwimi, athule umntu athi tu. Ngoba kuzofika istranger, indwendwe, xa niniva lonke lithetha ngezilwimi, alizothi indwendwe nishiwa zingqondo na. Utsho uPetros, ifuna niyifunde. Nifunde phaa kwincwadi yabaKorinte, chapter 11, chapter 12, chapter 13, somewhere apho kodwa. Alizuthi indwendwe xa lifika ebandleni lonke lithetha ngezilwimi. Zihambe iihours kuthethwa ngezilwimi. Uba akekho umntu okwazi ukutolika, thula uyothetha ngezilwimi zakho egumbini, uzivalele egumbini lakho endlini yakho. Uthethe wonele ngezilwimi. Yes. Ade uThixo anithumele umntu onesipho. Uthetha ngezilwimi sisipho, it's a gift. Laa nto ebeyithethile uYesu wathi ndiziphindela kuBawo, but ndizawuthumela izipho ebantwini. Yes. Enye yezipho ukubeka izandla abantu baphile, a gift of healing. Sisipho esinikwa nguThixo. Zintle zipho zibhaliwe phaa. Ifunde phaa incwadi yamakhonkolo yokuqala, 10:12, 13, ithetha ngezipho uPawulos. So uMoya Oyingcwele ayonto odlalisa, badlala ngayo. Benza into odlalisa amahlelo. Onke kuthethwa ngezilwimi, azazi wathi umbuzo uba uthini na ngoku akanazazi. Ngokuba there's no one to interpret the tongues. Nekubekho i-interpreter ye-tongues. Unyulwe nguThixo. Ayawa, bayadlona, bathini, bayathuma ungathi kusemabizeni apha. Confusion enzekayo. uThixo uthi uPawulos, God is not a God of confusion. There's no confusion. Amen. Sithi kwethu bagila ngabathini. Into nje ongayazi ingxubakaxaka. Ayixhosa lonke ndiyasizama nje. Ndiyasitshansa. Umthetho wam ndiyaprata. So uThixo athandekayo uzile kule mini yokugqibela. Wazoguqula iintliziyo zabantwana waziphindisa. Xa ufunda phaa incwadi kaMalaki chapter 4, ufunde phaa, amen. Phambi mini izawufika uvuthe abantu batshe bagqwethwe, uzawudawuthumela bona, ndawuthumela umprofeti. Uye uzawuthi guqula iintliziyo zabantwana azibuyisele kooyise. Abapha abantwana sithi singabantwana boPetros, ooyise bethu, it's our Pentecostal fathers of the Lord. So ukholo lwethu, iintliziyo zethu ziguquliwe,
zazizwa kukholo loPetros. Sithetha laa uPetros ebeyithetha senza nathi lisenziwa nguPetros. Asiphazami nakanye. Angayenzanga uPetros yayeka. Yayiva le nto. Iwisile ayiguqulwayo kuyiswanga iintliziyo zabo ngoba bawamkelanga ilizwi. I-Anglican irhabe ayiguqulwanga iintliziyo zabo. Only umtshakazi egqibele iintliziyo zakhe zawuguqulwa when we turn to the Pentecostal fire. Ngoba xa usiye ewisile basabhaptiza iintsana, xa usiye ewisile yonke laa nto isenziwa uniform. Ngoku funeka uhloniphe ngokunxiba i-uniform. Yabona le xa uyalwa uyayibona le uniform funeka wenze izimanga ngoku uhambe kakuhle ngoku le uniform. Yilona ke ngoku xa ubomi bakho ubeka phantsi uThixo kuthatha funeka ithathwe laa uniform inikwe omnye wabantwana efamilini. Ayinxibe baqhubekeke ngozenza ngcwele. Awukwazi uzenza ngcwele. uThixo kufuneka kwenze Gazi levasi. ngoku bazenza ngcwele ngoku. They make themselves holy ngale uniform. Bahloniphe le uniform ngaphezu kwayo yonke into. Xa efikile uMoya Oyingcwele uzalifundisa zonke izinto, alibonise uba lihambe njani, alibufundise nothetha. Akumsebenzi woMoya Oyingcwele. Izawuzenzekela bathandekayo. Don't work yourself up. Don't work yourself up. Funeka ndingcwele, funeka ndingabi. Qhubekeka yiba ubabulisela ube uyakhonza, uyathandaza, ucela uThixo ayiphelise laa nto. Ungayiphelisi uThixo. Ungafuni upreya holy, ufuna upretenda. But ke funeka ehambeni kwexesha sitshintshe. Nyeva ndithi awunohlala usenza izono, uhlala usesonweni. Ithi iBhayibhile ithi uPawulos igazi likaYesu Kristu liphelisile isono. Xa umoya kaThixo ungaphakathi kuwe, you cannot continue to sin. Baptism of the Holy Spirit. Akwazi uqhubekela usono usenza into erongo kodwa umoya kaThixo ungaphakathi kuwe. Which we need. Must do away laa nto bendiyithetha. Laa ndoda indala, laa jasi indala funeka iwe. The old man must die. The old union ibisigcinile funeka liphele. Izawuyeka nokwenza uMoya Oyingcwele ozawubangela uba uyeke. uMoya Oyingcwele uza kutshintsha. Uthanda ungathandi. Amen. I think I've said enough. But niyal-understanda ngokubhaptizwa. Why kufuneka nibhaptizwe? Sisitepu sokuqala xa ungene ebukumkanini bakaThixo. Ithi mos masikhangele ubukumkani bakaThixo. Zonke ezinye izinto uzawulandela. Uba ufuna imali uThixo uza kunika imali. Uba ufuna umyeni uThixo uza kunika umyeni. Umyeni orayithi. Ongazukubetha ukhabe, akuthuke, akufanise nayo yonke into. uMoya Oyingcwele uzawuxelela nomfazi uba umyeni uphathe njani. Nengxaki enkulu apha emesijini. Asikwazi waphatha abayeni bethu. Umyeni wakho ufuna umenza umntanakho, ilayiti yakho. Njalo kodwa uyintloko yakho. Is your head. Umyeni wakho. Wena suka apha entanyeni ukudla. Njengoba uKristu ethandile ibandla malifele, kunjalo abayeni babathanda abafazi babo. Love your wives. Yes, Christ loved the church. Laid his life down. Nendoda iyaphakama iyokhangela izana ukudla. Umsebenzi wendoda. uSathane uyiguqule yonke into namhlanje
abafazi abaphangelayo amadoda elendini ahlamba impahla sendiyeka liyabaleni uSathane amaqhinga ucula yonke into Heaven. indoda webhizi ucika impahla hayi xa umsebenzi unqabile umsebenzi unqabile uSathane libekelele isigebenga ngutsotsi uSathane ngoba amadoda ngoku iyapha uyenzele ntoni uyewapheka ngoba umfazi ophangelayo uziguqule izinto uSathane ayiseyiyo ngoku ukumkani bakaThixo ngoku yenye into esibonayo emhlabeni abantu benza intando yomntu urhulumente uyancedisa ukuthi urhulumente umfazi nendoda bayalingana babe balingana phi uthi niyalingana hayi kaloku siyalingana ngokutakabani siyalingana ubeosoke ndisiva ngawe nje yeka lento nto leyenzayo uba kuthiwe sibanye asibahlonipha abanyeni bethu asibathanda abafazi bethu Sathane ubhizi uyaguqula yonke amadoda afuna ufana nabafazi ane-feminist spirit somfazi uSathane iphaa eBhayibhileni kule minzi ogqibela amadoda azaba ne-feminist spirit Thambile. ubufazi abafazi bebenobudoda banantombazana uKhayifasi zakusekisa nje ezibhali akabale kuyagijima Sathane ujika izinto amagqobhozi abafana ifane upancwadi kaTimothy chapter 3 ikhona napha kwincwadi ka-Abraham echaza ngeSodom and Gomorrah ithi xa ithetha phaa kwincwadi kaLuka chapter 17 verse 30 ithi abantu bazawuthatha abafazi babashweshwe abazubatshata bazabashweshwa uhlalisane njeri yam ufuna idumbi izele ninayo imali nalirhafe njengeemini zikaNowa neemini zaseSodom kuzawuba njalo ubuya kwenkosi zisayini okubone ngayo uba uYesu uyabuya uyakhiwa uthi iBhayibhile bazakwakha zokusakhiwa ngeemini zikaNowa benzimiswe iflethi ibuilding ungaya naphi naseRhawutini naseKapa lapha eMpuma kuyakhiwa building age iBhayibhile ayixoke dade wam dade wam ziyafika iingilozi ziyofaya zokroba eSodom and Gomorrah xa zifika phaa eSodom and Gomorrah bantu inqadi bafuna uzenza abafazi awunqandi umlotha athi hayi ndineentombi apha ezimbini ezange zingayaziyo indoda thathani bona bhetele bayeke amadoda yabona mahle lamadoda uyifunde xa ufika endlini yazalisekiswa izibhali buliswa indoda phaa kuFacebook uba yitshomi yam nazi uba isuke ekhaya iseKapa yona ikuze lo waze eKapa hayi
Baba ngithi hayi kulungile inkosi ngothetha nami. Ngithi xa ngifuna ukubhala i-chat ngiyibhale iFacebook wam. Ithi lo mfana kum uthi ke mna ke ndi-gay. Wena u-straight wena. Ngayicela ifowuni yam iyazibanga ayicima ngoba nanto bathandekayo imini yokugqibela Siphosisile. undiqumele Salahlekana nendlela zakho. usathane usizwe no LOL no undiqumele ngaphendula Oh Lord. nakini usathane uyagquba emhlabeni okurongo kurayithi emehlweni abantu. With the Bible, they will be despisers of those who want to do good. When you want to do the right, you will reject or despise. Reject. Oh. Kwathethwa ngawo igama lakhe lilale nebhayi yonke nemonti yonke nerhawuti yonke. Despise. Nalokho kimbo itshomi yakho, truth breakers. Lokho kimbo ungumhlobo sakho, uyena ulithaba lakho. Yobehamba nawe izolo, namhlanje utshintshile. Usafona wena isiqembu senetshomi. Ngolo tshomi unjani? Unqabile futhi. Mzalwane womfundisi wami uphi? Wenza ntoni? Akaphenduli kwafowuni. Ngala yonke. Akasanaxesha laloo nto, akasambi nawe. Uthando aluzubakho ezinhliziyweni zabantu. Abantu bakhohlakele. Luzaphela uthando. But umprofeti uthi uthando uzalufumana phakathi kwabantwana bakhe. Only the children of God uzaba uthando. Bekufanele kunjalo anditsho? Aba banganathando abayifundi kakuhle spoken word. Indoda ibayingcola apha icingeleka apha iwepha. Ufane uyaqhuba. Ungathi xa iwile phaa uhlapha George. Khutso. Chill. And chill. Umprofeti indoda xa ibona uba isezantsi sangalo yakho. Osingalo yakho. Awundizelele entanyeni yakho ezamadlala. I'm sorry. Izongena apha endlini. Owara. Nantsi kofu. Namhlanje bonke bazidiskuthwa baxelele. I-distance. Moni lo ngonile the secret. Singatsho nakaYobu. UYobi bathi hayi the secret. Hayi sondela kuYobi. Kufa imfuyo yakho, kufa abantwana bakho. Siyabe yonke yonyana. Yonke into zimehlelayo is because yona ezikoneni. Basizongena. But uThixo uthini uThixo? Uthi andizuva loo mthandazo wenu. Andizumamela. Hambani yothatha uYobi anithandazele. Nina kuva niks ngamaxoxo. Basibe ngeenyanga athandekayo. Khona into oyifundileyo ngokufa. Khona into oyifundileyo. Amen. Kwilizwi lamhlanje. Nintsi tata. Kale phantsi ezikriптures uyozifunda ku-17:30 njengeemini zikaNowa neemini zikaSodom. Kamani kwabanjalo uya uzawufika unyana womntu seyimesi
Hamba uThixo aligwebe elihlabathi umprofeti, umuntu uzazigweba ngokwakhe. Man will judge himself, uzazidestroya ngokwakhe nezixhobo abazenzayo zee-billions zeerandi. Kodwa abantu bayalamba emhlabeni. People are hungry, they are starving, benza izixhobo zee-billions. Thengisele isubmarine, nomnye akanayo isubmarine, imali engefidi ilizwe lakhe. Wonke umntu ulungisela imfazwe, omnye ufuna uphruva ipoint uba ustrong kunomntu. Ezethu iitenki, iisaraksina zistrong kwenezomntu, iipleyini zethu zifasta, zinobungozi ngaphezu kwelilizwe. Competition. Nasecaweni ikhona i-competition. Into oyibona ngaphandle yenzeka nalapha ecaweni. Competition. Sikandazi kaloku akukho iklasi yakho. Ungayazantsi ngaphandle. Baziphakamisile abantu. Phakathi ecaweni. Yiloo nto abanintsi bazawuthi ke umntu mazawushumela loo kuloo ndawo. Nivizitele nini etrongweni? Athi Yesu etrongweni anandivizitele. Abantu lapha iibhoko zonke. Benza isibhedlela anandivizitele. Nina nindivizitele okwenza etrongweni. Ndibone esibhedlela. Ndandipha amanzi enxaneni. Baphendule ngathi zithi gusha, iBhayibhile zithi gusha. Siwuphe nini amanzi? Ithetha ukuthi loo nto ndizakupha amanzi, izawusuka entliziyweni. Andizuthunywa ngumntu uba ndikupha amanzi, izawusuka entliziyweni. Yiloo nto besithi ndikuvizitele nini etrongweni? Abasakhumbuli. Kuthweni kunoku uxelelwe bancedwa amahlwempu? Ummesa thumela ilofu yesonka apha enext door. Leyo kufuneka uxelelwe ungumKristu. You don't have to be told. You are a Christian. Inhliziyo yakho uKristu uphila ngaphakathi. Abazizityebi wesi. Amahlwempu angamahlwempu wesi. Not only ehlabathini. Uyagxeka ipolitiki nalapha ecaweni enzima. Jonga laa moya usuka eMerika. eMerika baneefama zoo-14 million. Kuba iimoto zeebhiliyoni. Iimoto zininzi zigcwelisa igaraji, ezinye azisaqhutywa noqhutywa. Kangakho kunyaka wonke, funa nje ubheka iteksi angaphezu. Baninzi olukuzawunika amafama. Baninzi abantu abayazileyo. Thixo makasincede. Thixo makasincede. Asikho right. Asikho right. Loo nto singaboni imiqondiso phakathi kwethu. Loo nto uThixo singamboni invisible ecaweni. Ngoba uThixo ungaphandle simkhabele ngaphandle. Uyaqoqoza ufuna ungena. Revelation chapter 3. Uthi vula. Bavalile iingcango zabo. They have closed the doors. Bathi sinemali, sirich, asidingi nto. Ushabele ingoma. Amen. Kubikhwelesile. Ushabele khwelesile. Oh well. Holy Ghost, we
I need the Holy Ghost. Ukuleta umoya umoya uzakufundisa. Wow. Uzakufundisa indlela othetha kodwa. Usikusikelela sasana. Usikusikelela sasana. Kwaye those young people abantu abaninzi. Usikusikelela. Usikusikelela kwaye right. God bless you. God bless you. Kolomnye njengomnyakazi. Bafuna uza phambili weza phambili. Father, in the name of Jesus, sizapamba kusumama Boss, maneiro. Boss, we are failing you, Father. Tataza você ama. Eu vou pedir para você ama. Como isso é você se aplica você. Zatimua manje nawe kumati bila Jesus. Kulufana nawe você ama. Asulufana njenga politicians. Asulufana njenga tabati. Você ama. We may not have the money, we may not be rich, but we look up to you. The altar, whereby you. Then the finisher of our faith. Who will carry themselves? I am going who will carry themselves? Kosa wewe wewe asindisa mtokana na Musa perechela ikikosia kosa mbele yote kosa mbele ikoko kosa bisikemi komeni bilala ningenai kuchambo sam itali ni yote ni netawe kosa la mtani ndezo kosa mfubekeka wekingini kosa change me kosa kosa ifanye yako. I want to be like Jesus. I want to be like Jesus. I'm going to follow the Shabbat. I'm going to follow what you Because I'm fucking I need the truth. You shall know the truth. Now, yes, Inyani is Siabulela Mosiam. Siabulela Mosiam. Oh, what can we say? Sabulela this service. Sabulela which way you are speaking about? Sabulela says it's a power.
Siphilise Nkosi yami ngokwenyama Nkosi yami. Siyabhula Nkosi yami uzigule ngezigulo. Ukuthi yazazi kudala wanaxa sekudala lokuphila. Kanti Nkosi yami wena Nkosi yami you can change things. You can bring a stop Nkosi yami. Ukuthi andijonge umntana wami, unyana wami, intombi yami. Siphilise Nkosi yami. Izigulo ngezigulo Nkosi yami. Oh Nkosi yami, ze-HIV, high blood pressure. Sihamba kule-clinic, sihamba sitya amayeza Nkosi yami. Siyagula Nkosi yami. Yiloo nto ngokuhlanje sixolele izona zethu. Nkosi yami uziphilise ngokuba wena ungumphilisi Nkosi yami. You are the great healer. You are the great healer Nkosi yami. In our body. Siphilise physically ngokomzimba. Usiphilise ngokwengqondo Nkosi yami. Ukline ingqondo yethu Nkosi yami, uyicoce Nkosi yami. Ufake ingqondo esantana. Uphelise inhliziyo zethu Nkosi yami. Usuke kokudaka ezidaka ezithulayo. Uthathe le nhliziyo yami ufake inhliziyo yami. Ucinge njengawo umntana. Amen. Xa ndiphuma apha kwezi ngxoxo Nkosi yami zesakhiwo Nkosi yami, ndiyacela ukuthi siphume Nkosi yami sizizidalwa ezi. Amen. Uthi umntana kaThixo xa ethetha uthi the things I used to do I don't do them anymore. Andiyiyo le nto uThixo afuna ngoku. Kodwa ndiyabulela andiyiyo le nto andiseyiyo le nto bendiyiyo. Yes. Amen. Ndafuna utshintsha ukubana singafuna ukwenza okulungileyo usayo uSathane ubangela wenza okulungileyo. Ncede Nkosi yami. Sincede Nkosi yami. Sonke sime apha siyakudinga Nkosi. Abadala nabancinci siyakudinga. Satan is against us. Jonga Nkosi yami, sibona Nkosi yami, jonga le nto uSathane ayenzayo. uSathane ufuna uorganize icawe phantsi kokwe Council of Churches. I-Welcome to Churches ezasilawula ezasikhokhela. Kanye wena Nkosi yami siyacela ngokuhlwa nzibanathi. Separate us from your word. Into eBhayibhile abancinci nabadala bawulandela ezirhamlweni. Ngabe likhokhela aba bantu. Uncede Nkosi yami. Omncinci nomdala abazokwazi ukuba uthenga beliphethe imali ayizuba navalue imali. Ayizuba naxabiso imali. Hlobo zam izawukwenzeka le. We are right at the door. Uye ubeKristu. Uncede Nkosi yami. Nceda abantwana bethu Nkosi yami. Baphilise abantwana bethu. Sincede sibaphilise kwiindlela zakho Nkosi yami. We will raise them up in the ways of God. Satan unekwanyalo is ready to be devoured. Finally, ngonyama eqwela ngonyama egqumayo akayili ngonyama. Yinye ngonyama simelele Nkosi yami. Igama Yesu Kristu. Amen. Kulela ngomini. Something wonderful. And now I know He touched me and made me whole. Oh, He touched me. Oh, He touched me. Oh, my Lord, the joy that floods my soul. Oh, something, oh, what a wonder. Oh,
Let's try it softly. He touched me. Oh, he touched me. He touched me. And oh, the joy that lasts my soul. Oh, someday, wonderful heaven. Hallelujah. Let's give God a hand tonight. Amen. Give God a hand for him. God should bless the people of God, but most of all, God should bless you. Amen. Yeah, you give God a hand for this vessel. The Lord, and we give the Holy Spirit the glory. Say, thank you, Holy Spirit. Give God a hand for the Holy Ghost. This morning and this afternoon, especially this afternoon, was not a man speaking. Amen. It was God speaking to us. Amen. It was God speaking to us. I just can't say the details, but the enemy was fighting this afternoon service. Amen. Was fighting it in a hard way. And I can tell why. Because God had something in store for us. We are dealing with a defeated enemy. This enemy is defeated. But when it comes with the scare tactics, we might actually be even scared. Amen. But if we have the faith and trusting in the Lord, we will prevail. Amen. For the Lord is our victor. And we are beneficiaries of his victory. Hallelujah. And we thank God that this service of tonight is a testimony of Jesus' victory. Amen. Oh, my brother, God bless you, my brother. The stuff that came through tonight, it's like God knows our needs. Not our wants, but our needs. Came in a powerful way, simple but powerful, Amen. so that it can come into our hearts. Yes. God should bless you. I don't want to take too much time in delay, and we come together on Friday again for the CCP, and then we'll have a service this Friday. And then on Sunday, please come prepared. We'll have the morning service, but after that, we'll have a short session to talk about the plans for the balance of the year. So let's come prepared and be ready to participate. We'll have one service, but afterwards we'll have a short gathering and talk a little bit about the plans that we have for Easter and the other days. So come break down, even on Friday. God should bless you. And the atmosphere here is wonderful. It's like we all want to stay here, that the brother can come again. I know he can come again because he's got a lot of stuff. He mustn't go to this land with our stuff. God bless you, sir. We heard you when we were talking about East London, but he just spoke about the one part, that us going to East London. But he also did say that they want to come here also.
They want to. Yeah, because they say he keeps on coming to Biggie, but the believers, they have not seen the Biggie believers. So they want to see where he keeps on coming to. Yeah, so they must also come. God should bless you. But it will depend on you, my pastor. Why is about our eyes closed? What a wonderful service we had tonight. We give God the glory. We give him the praise. We give him the hallelujah. We're going to close the service and we're going to pray. Let's close the door, my brother. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, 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 Jesus. See ya, Moga. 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 See ya, sing to me, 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 to me, sing to me, hallelujah, please close the service for us, my brother. In word of prayer. Let us pray. Hallelujah. Hallelujah. Mambo yetu Chito wanamata. Yes. Shabulela so. Shabulela Numa Israel ko. Oba Israel ko Israel. Oba Israel ko Chito yes ko era so. Yes kunisa Israel ko Chito. Shabulela ko sa. Okay, basta uskubula Chito.
ezintweni zonke ndawonye akubanga libize ukuza kwethu amasithole siyabulela nganamshayisulu sicela wena Thixo namandawonke awube nathi Thixo wethu awuthathe indawo empilweni zethu sokuzilayo thatha indawo ebandleni lakho Thixo thatha indawo empilweni zethu Thixo namandawonke siyakuthandaza Nkosi sicela wena Thixo wethu ngoba kuwe ithemba lethu sobala sithembele kuwe Thixo namandawonke sithembele kulo izwi lakho siyakuthandaza Nkosi sibukela wena Thixo namandawonke nakulo mzawala wethu Thixo namandawonke uPastor Mosiya Thixo oke wasuka Thixo namandawonke ebonke Nkosi wasaphephaya Thixo namandawonke uzokufika Thixo ukhusele endleleni zayazi Thixo namandawonke siyabulela Thixo wethu siyabulela mdali wezulu nomhlaba sikela wena lapha mama Thixo namandawonke siyabulela Thixo namandawonke sikela ngala lakho Nkosi ulithanza kanye Nkosi yethu Yesu Kristu ngoba ngaphandle amen. Hallelujah. Give her a hand. Blessed be the name of the Lord. Wonderful, wonderful stuff. If we were to comment on those things, Pastor Musi, we'll be here till 8 o'clock. A lot of stuff that you touched. God bless you. You may be seated. You know, the issue of baptism, Holy Spirit baptism, you know, the issues to handle, how to handle each other, the love of God, all different handles. How to deal with the onslaughts of the evil one, how to handle the attack from outside and from within. How we need to be embracing each other, how to be careful of the onslaughts of the devil out there, how to handle the issues that are challenges in the world today, of the young and old, different angles. I had a pastoral teaching tonight. God should bless you, man of God. May you greet the believers on that side for us and tell them we appreciate that they could release you to come and be a blessing to us. God should bless you. Amen. And we love you with the love of the Lord. May God grant you traveling mercies again when you travel tomorrow. God should bless you. Amen. Believers, till we meet again. Do you love the Lord? Amen. Do you really love the Lord? Amen. Once again, thanks very much for the nice food during lunchtime. Amen. I finished my plate. Not the plate. Why was in the plate? Just tease me. Put a long food and look at the plate. Yonke la nipha iplate. Senzo, dichite into any place. Yeah. And ayisusa ingasindwa iplate. Yonke la nipha la plate. Umthwalo wami. Ukhoshile plan. A plate laid his burdens by the riverside. I happened to be that river that took what was handling that plate. God bless you. Nyame mande. Now, I'm